atum rat pen pahaihe chotoidunde pulotangte laso aron ke pinchong un-e. Lasi rat atum manghuhepin pen labangso electoral roll mate voter list aphuthak komatsi keklemji pu aning kehangnei ma, latum aphansi pahai nangpo. Klem ingtungte pin aphansi nangtum vote pibom pahaibom pute lake laso a-electoral roll ke lake chok un-elo lake. Ove thomkep, ove phokep ta chok un-elo lake. Inut vet amonit, isi vet amonit, isi vet aparty aphansi pahailemdet pulotangte laso voter list ke lake chok un-elo. Non ta atumi het DC atum ongdung BLO atum aphan meeting hang, BLO atum aphan meeting hanglo. Halaso meeting along kipupo abangke ningkan 2010, non pen ningkan 12 aphrang, laso angbong kevang akeche kebe atum an aphan abangke amen ingthan nangpo pusi ningje pu. 12 years. Non pen ningkan 12 aphrang. Lasi la kaningjedet ta la ilitum kehangjo apotlo. Ilitum chehangjoji pulote lapu-an ta klemklelo lake. Sitame la-an pen ilitum ke lake ning samse lake. Athema halabangso 1951 la kithitang, la kithitang aron pensi lake alanglitum ajakong chepharak. Ningkan 12 vet, non la ningkan 12 kevang atum aphansi amen ingthan chot pulotangte lake nahok ta lelelang labangke. Karbi Karbak lapen tribal aso atum ladak ke thangta thirthip kerengji aphan ke thang atovar ta dak klangklelang. Lasi labangso achatai pensi ruithere thotlo. Thero alam ke lake thangta kali nangkedipthip aphan, seta ahokpet alam abangke State Election Commission pen non dak Karbi Anglong Autonomous Council along election nangkebiji pu alam abang. Lapen election nangkebiji ta akithitang aron pensi election nangbiji. Lapen keche kebe do-an aphan ta vote pejok lapji aphansi latum klemji. Athema keche kebe BLO atumsi ningjevek tangho, alanglitum abangke laso ningkan 12 angbong kevang atum aphan amen ingthan nangji pu abangke nelitum klemkle pusi alangtum arlo lo pen ningje pu nelitum birta longdun. Lapu-an dak akesung do. Lapen atumi FIR ta pichokpo, FIR. Labangke J I Kathar sir aphansi amen sungsi alanglitum FIR pichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thumemelo. Bangjok abangphu aphan ta thero pusung lor ke amen jongjepin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komane thero chitinkok abang do ma? Lalo, apo point abangke. Komane do-etlo dak thero chitinkok abang do-etlo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini a-point abangke procession kedam. Ruling party atumsi procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke labangke ketheklong chenglo. Labangke ingnek thumeme lapu-an angdenglo. Pulo pulotangte dak abangke isi chepaklang daklo. BJP atum ajakong ke keboblo. BJP atum ajakong ke keboblo lapen APHLC atum aphan kaphere angdeng an nangle-etlo. Laso apotsi non abangke kachesong angdeng nangleroklo. Lapen APHLC office gheraoji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum jongsi dak kekroi arat ta kalilang, rat atum kekroi pame kalilang. Neli hala BJP atum kapalu, hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gheraoji pulotangte most welcome, vang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum archoi. Sitame eson alam abang itum karju doji, labang chethak vek nangji. ST Morcha atumsi dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagheraoji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo. Alanglitum hala non election nangkebiji a-voter list along keche kebe amen saise. Lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthan non pu order pidet ta non anta klemkle council atum. Halaso aputhak chesong hai ma he ma? Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo ke di. Laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum hala dak don thom bak do, dak hem chikim chom. Non-tribal atum dak kedo. Latum ke longle kenam nangji aron ta ave. Ladak nelitum office adung matlo. Halatum chesong hai ma he ST Morcha atum? Nelitum ke dak kedo nangji aron do kente, ahemphu lo kente. Hala hong pen kevang dak longle namdet atum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum? Haihe putangte nelitum aphan nang-unchot ke thang le avelo lake. Chepatherak cholo dak abang tame. Non ilitum dak donsuri amei phu ke hai sip son hanse. alangli pensi ethe theni sitame kachesong aphuthak ningje ponpo. Kechengsi abang ke, neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council 26 MAC do-an aphan sitame kachepatidun asonlo. Athema non chiklo jon bak ta avelo, lalo putangte atenor kejutlo. Lapen neli puthi ingtung, lapen rat sitame kachinine abang ke lalo. Non adunthu kevangji MAC election ahut abang ke BJP atum ke chingsek thangpo. Labang angthek sitame patumi theklonglo. Ilitum Karbi Anglong along komantu ne aningkan pen non pining 2022 anlo first time lo ketheklong lapu-an ruling government along, ruling along dobom atumsi kaphere. Kaphere ajoine pen komatne opposition a-leader atum aphan amephi kekai, effigy kekai puke lake ketheklong chenglo, lapen ilitum ke ning si karonglo. Lason mephi nangke set an nangchesong abang ke nelitum ingtangpiklo, lapen alanglitum rong arlo sitame kelut siksakpiklo pu isi angtheklo. Labang nelitum aphan isi mesen angtheklo. Lasi neli pini pen amatsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglo, MAC bang kora pho atum an sitame kachepatidun. Kachepatidun nelitum ahin pen ladak Diphu Press Club asai hem along masi chepatidunpinlo. Athe rat sitame chini nangpo, BJP along kedo Scheduled Tribe amorcha atum, kopi ne amorcha do latum along. Sitame pat ala arnisi nini aphrang Scheduled Tribe amorcha atum mate itum inglong aso aphan nangkeraiji aphan amorcha atumsi press meet kehanglo. Lapen halaso press meet along lasonsi pulo je itum inglong aso aphansi keraiji aphansi isi amorcha dosetlo pulo tangte inglong aso aphan keraiji alam ningje tutepin. Hala ningkan ko-an pen ne vangbom nangchesong. Itum ladak Sixth Schedule area along separate voter list donangji pu alam abang ke matha thutepin non election apor ke. Alanglitum abang ke Scheduled Tribe amorcha pu kachipu abang ke a-ot si avelo. Amen chingirlok chotlo. Hala dak morcha ko-an itum BJP along sitame latum aphulo, alanglitum aphan direction kipi ke lake RSS. Pulo tangte Karbi Anglong ST morcha atum itum ningkan isi aphrang sitame theklonglo, Scheduled Tribe, Scheduled Caste atum aphan murdabad pu RSS pen kehang. Ante kopi apotsi ladak Scheduled Tribe amorcha atum ingsamrilo laso ahut? Kopi apotsi lamthe sita chepadodun ahi telo? Non nelitum APHLC pen Karbi Anglong adangpi aphan separate voter list semar nangji pu komantu ne arni pen sitame vangbomlo, pini arni an sitame nelitum ingtontelang. Lasi pini arni sonson ST morcha pen nelitum aphan hala nangkebok lapen President J I Kathar akehai aphan amephi kekai pu abang lake therak meme lapen alanglitum non lapu-an si katherak nangpo je hong anta chonai kedet angdeng si do nangpo. Jongsi chetherak thek pulo tangte. Lapen hala thero si nangpacheplang thailo pusi pu mati di ST morcha atum. Itum Karbi arat hala vote nangkejokdun pen nangpahaidun arat atum ana thero si nangpacheplang thailo pu. Ante hala ST morcha atum isi example nangpi thekji lapen thero pacheplangdetlo pu a-proof sitame alanglitum press club along masi ningjedetlo je FIR pipo. FIR pilo pulo tangte lake thero cheplanglo komatne abang ke. Lasi komatne ST morcha leader atum paklang thekji ma ilitum Karbi arat atum thero ason arme dokok mate angmi do lason paklang thekji ma. Varbili hula ke bang konatne pen reference abang ke ya. Je alangli mane kaningje ta kali. Ilitum Karbi akhei atum aphan ke thero ason si nangpakandetpo pusi kaningje. Lapu-an ta pangthek thekthedetlo ma, mate ingphai thekthedetlo ma ST morcha atum. Lapu-an kamatha kangdetlo ma. Lasi pini neli Karbi Anglong arat atum an choningri kangtung BJP atum non pini arni abang ke ajakong avepinlo, lapen la non mephi kekai lake pasonni pasonthom a-reason do. Isi pen abang ke ilitum mo pen Ingti Sangho akhei sitame ningjeponlo, je ilitum langdamlo, chiklo jon pho throk aphrang ilitum cheroilo pu tangte ilitum chiniji. BJP IT cell atum si keklem akarbar lahai ke. Pirthe world largest political party ke BJP henlo. Lasi BJP atum along ke IT cell ta latum along henlo kangtang nai. Sitame ilitum Karbi Anglong along sitame ilitum kapangthek dunji abang la neli pu ingtungte sitame kiphur nangkok alamthe abang lapu lathe itum chini tak ne pusi than nangkokpo. Kedamtang MLA akehai Dorsing Ronghang alangli sitame lam keklanglo. Hol ahut alam pabin abang ke Menduram Soprim alam pen isi pu aver tanglo lake BJP IT atum akarbar. Hala dak along komatsi rat atum intellectual pen chenglok lapen writer do-an atum sitame laso alam ke isi discuss nangkoklo Karbi Anglong arat angbong pen. Anke lapu lapen si laso alam ke pabin tuklo. Non sitame nanglitum media atum aphan choro ingtung je non kedamtang nihing ithom aphrang hala MLA Dorsing Ronghang a-quarter along amatsi nanglitum lam ke lason keklang ko nanglitum paklanglo, hala pen ajoksi nelitum thek longlo. Lasi laso alam sitame social media along viral lo, BJP IT cell atum kopilo keklemthu abang ke, non abang ilitum jongsi opposition, strongest opposition leader atum aphan attack te, halatum a-personal character assassinate ne pulo tangte, ilitum kachepajokji sungkrungpo pu chechini alo. Laso pen ajoksi non abang ke nangkatevar thu la issue diversion. Mate a-issue abang ilitum kelang ke ladak lo, lapu nangpalang rongji aphansi la BJP IT cell atumsi keklem lahai ke. Amatsi patumi along abang ke APHLC ameiphu aphan amephi me kejok. Lake lamthe akam kali. Lalo lapen sonni, ison sonni alam do pu neli kethan abang, ison alam ke lalo, lapen sonni alam ke mu pen neli kipu langlo. BJP atum non ke rong arlo kelut dam alangtum confidence avelo. Kepachobei lapen kepamanghu pen lok ke un-elo pu chechini tanglo. Amatsi sonni alam pen mephi ke ke chunangkok abang ke lahenlo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli choningri kangtung abang ke lapu henlo. Non election nanglelo pulo tangte, kedamtang phurkimo alam sitame phurpiklang BJP atum, kaprek kaprek alam sitame ningje thapbomlang, sitame neli isi ningje ingtung. J.I. Kathar ahem asor, mate APHLC ameiphu ahem asor alam ke pen lake Karbi Recho along sitame chingsailo lapen choklimlo lake. Non ke thang sitame laso alam ke kachethan nangji avelo. Lapen thu, asomar atum Karbi alam thekthekthe, alangtum dak kejat atum nangji alam si ave. J.I. Kathar si political party along ameiphu lo, lapen alangli keklem kemesen ke lake rat ta theklong phrong. Lasi hala abang alangtum checharche si, non BJP atum dak Karbi Anglong det lapu kalilo. Ha angsong BJP along a-leader akethe kethe, Prime Minister pen chenglok lapen Home Minister pen chenglok sitame Congress aphan kebok sitame ha Nehru akai pensi latum ingthumji. Ante Nehru akai alam ingthum am pulo tame pini angbong develop ledet ke Nehru atum ajoine pu kekoi kopilo ale kedolang ke. Non nangtum klemkledet apotsi chingthurthedetlo. Lason athaksi dak Karbi Anglong abang ke APHLC lo kangtang nai. Opposition angbong pen. Congress ta akam pipe, lapen kaprek ta akam pipe. Amatsi APHLC abang ke attack thu abang ke, ha ahem asor lason tangho, asomar lason tangho, alanglitum aphan akemesen Karbi akhei aphan keraiji aphansi klembom tangdet ke ST pu atum ke, ahokpet alam ke APHLC along asonsi donangpo athema, BJP along ke ST mate Scheduled Tribe interest aphan ke keklempon ke masap ta theklongle. La-an amutpi alam abang ke. Lasi neli lamthe lapu-an si ingtongtong. Lapen isi alam abang ke alanglitum BJP atum pen amatsi amethang si chepaklang thu dak exposed amethang amat lake. Kipu abang ke HAD a-department pen election kipi te BJP ke hailo pusi pu. Pulo pulo tangte halaso HAD ke lake, laso government ke lake amethang a-party labangso BJP aphansi chepahai thudetpo, rat aphan chongthuidetpo. Ne neli pen nangli akaprek a-party aphan le ning chingsam pusitame itum ahokpet kachetoi abangphu ke haihelo. Lalo expose lo, amethang amatsi chipudetlo ke lake. La BJP atum keklem lahelo. Lapen non laso achatai along kapatpipon nangji alam kali sitame ningjepon nangkokpo. TET aphuthak non Karbi TET kepass tang atum sungpiklo non. TET kepass-etlo, lapu ta quality teachers nangji pusi CEM abang ke ningjekonglo, school ta ingpu-etlo, sita non ta appointment abang ke pipelang. Ante kedamtang regular a-post 71 do. 71 regular post along TET kepass vek atum abang ke longthu. Kelongdunthu abang ke TET pass petu. Pulo pulo tangte hala quality teachers nangji pu akemang ke konatlo kedamthu abang ke. Quality nangnelo pulo masi liam thuronglo. Athema TET ke-un vek atum aphan abang ke ingdoi thu chorlo ke ante. Lapen non kadokave contractual a-post ta 545 bak do. Lapu regular post abang le 71 do. Kadokave pangrumpetlo pulo tangte 600 dak a-post do. Anke TET kepass atum an aphansi ponchotji pulo tangte Karbi atum, tribal atum TET kepass bang ko-an bak doji. Neli ake-ong nai si pupo bang 250. Ante hala pa-an ke ante. Achitim ta lelelang. Ante avedetlo apotsi ha Hong pen ma vanpo ke ante, Guwahati pen ma vanpo ke ante. Lo pathan aphan. Emethang rat ke cholang phong nangpo ma ante. Lasi neli puji pu abangke A for apple, B for ball pu ke dak Karbi Anglong along kedo Karbi Anglong aso atum ta than thekji lapu-an ke. TET pass atum ta, B.Ed ke pass atum ta than thekji labangke. Lasi la A for ball, B for ball pu kethanji aphan lok ke Guwahati pen vanlang, Nagaon pen vanlang pu abangke nelitum labangke pinremlo, chekroidundelo labangke. Lapu-an angdeng kethanji aphan ke Karbi Anglong along ta do. Neli ta B.Ed pass pelang, TET pass pelang, ta neli ta than thekji. Komat neli kaprek dolang, lapuson ariso ejang dopiklang than thek aphan ke. Lasi, la TET aphuthak abangke prapjin pen CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong, alanglitum prapjin pen appointment kepi nangpo. Lapen penap penap tingkang bongsi latum lamchak abangke chipi nangpo. Lapen hala ST Morcha atum ta chedan hai ma hem aso aphuthak. Dak la TET aphuthak along an ke boreng ke ilitum dak Inglong aso atum si longchot nangji pu la ST Morcha pu kachekrong atum chedan hai ma hai hema itum langpo non ephrang. Lapen thu ison kaningje pon kangtung abang ke lahenlo. BJP atum ke non ningkan 10 government charilo, council along ningkan 10 po jo, latum atenor ta kejut pon imung pen ta puelo. Amatsi ison kachiningridun kangtung abang ke lapu henlo. Hemprek abang ke BJP vanglo pen ke tengne thudet khangjanglo. Hemprek abang ke sideline detlo, a-issue amatsi avepdetlo. Sitame dak Karbi Anglong arat akesar pen osomar an sitame chelangpet pen kachesong voter list ingthan nangji pu abang ke lake burning lang lake non ta. Lata klem thekthelo. Hemprek abang ke sideline det khangjanglo putangte BJP atum esonvet pensi non campaign edam. Development, development. Lasi ne pu ingtung. Hala development ke, keklem athai dong kavedetlo ma dong pu apor ho. Development pu alam nang ke ningjepiklo, development alam si dambomlo. Donsuri paklangpo development keklem athai avedetlo pulotangte konatsi klem nangji ma neli ingthanpo. Lapen pu lapu Borpung Tarapung la sitame ho lapu sitame alangtum dam nangpo. Ke-ongpi a-facility ke longle pinlang. So thaksi prekjam prekjam a-constituency along tovar basic needs anta avelang. Lasi development amen pen campaign damji pulotangte rong arat nangchakji ma nanglitum aphan non. Lahenlo development, lasi Hemprek pen hala separate voter list abang ke klem thekthedetlo, nangtum ke fail detlo. Fail detlo. At least hala development amen pensi nanglitum dambomlo ko rong arat basic need tovar lapen me lang network kadokave ke nanglitum kachipidam aphan chebor-itha. Rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Sitame la nanglitum adeng angchun kai kebon her la development abang ke pu vetdak, vetdak abang kalilo. Arong don pharo pho pen ringver isi pu abang kalilo. Lasi la tovar me lang basic needs abang ke chepapleng-iktha. Nanglo kachiningridun kangtung. Non chiklo jon abang apor dolang. Lasi nanglitum la cheklemdet asonte meji athe hala voter list kangthanji tangho, lapen Hemprek apharman tangho, lake nelitum rat sitame thekphronglo, thekthelo puke chepaklang dak khangjanglo, lahenlo. Question tang mana bote? Question ka belo bote? Sir, অলপ চেয়াৰটো অকণ হয় নে? চেয়াৰটো গুচি আহিব। এনেকে দি দিয়ক না। কোনটো হয়? এইটো নেকি? কোনটো হয়? এইটো? এইটো নেকি? নহয়, এইটো ওলাই দিয়ক। ঢাকি দি দিবা এইটো। নহয়। আগত দিয়া, এইটো আগত দিয়া, এইটো আগত দিয়া। নহয়, ৰখিবা। এইটো ওলাই দিওঁ এনেকা কৰি। হৈ গ'ল ন? নহয়, এই মানে, আংকল, যোৱাকালি, এই প্ৰেছ মিটটোৰ এগেইনষ্টত ন, এতিয়া? মানে, তাৰ পইণ্ট টেবুল কেইটা দি দিবা। এইটোৱে ষ্টাৰ্টিং টানি দিবা যে যোৱাকালি আমি মানে সংবাদ মাধ্যমৰ দ্বাৰা গম পালোঁ যে বিজেপি ST মৰ্চাৰ যুৱ মৰ্চাসকলে এনেকুৱা আমাৰ সভাপতিৰ আগত, মানে আমাৰ সংগঠনৰ আগত এনেকুৱা এটা দিলে, সেইটোৰ এগেইনষ্টত আজি আমি তেখেতসকলৰ হেৰি মানে উদঙাই ধৰিছোঁ আৰু। পোনপ্ৰথমে আজি আমাৰ APHLC দলৰ পৰা আমি আপোনালোকৰ জাৰ্নেলিষ্টসকলক আমি কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আজি সংবাদমেল অৰ্গেনাইজ কৰা কাৰণটো হৈছে, যোৱাকালি আমি দেখিলোঁ আপোনালোকৰ প্ৰেছ কনফাৰেন্স যোগেদি বিজেপি যিটো ST মৰ্চা আৰু যুৱ মৰ্চা প্ৰেছ কনফাৰেন্স যোগেদি আমাৰ APHLC সভাপতি শ্ৰী জে আই কাথাৰ ডাঙৰীয়াক ব্লেম কৰিছে যে জে আই কাথাৰ ডাঙৰীয়াই আমাৰ ইয়াত কাউন্সিল ইলেক্টেডসকলক বান্দৰ বুলি কৈছে বুলি ব্লেম কৰা হৈছে আৰু ইয়াৰ কাৰণে ডিফু পুলিচ ষ্টেচনত এজাহাৰ দাখিল কৰিছে। সেইটো বিষয়ে আমি ইয়াত প্ৰেছ কনফাৰেন্স আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ জবাবটো হৈছে বিজেপিয়ে এটা সাংঘাতিক এটা ৰেলী আৰু তাতে এই ইফিজি বাৰ্ণিং অৰ্গেনাইজ কৰিছে যোৱাকালি ডিফুত। এইটো এটা সাংঘাতিক ঘটনা। এনেকুৱা আমি দেখা নাই যে ইণ্ডিয়াত এনেকুৱা ৰুলিং পাৰ্টি অপজিশ্যনক এনেকুৱা protest demonstration organise কৰা এনেকুৱা আমি দেখা নাই। কিন্তু ইয়াত অৰ্গেনাইজ কৰিছে বিজেপি ৰুলিং পাৰ্টিয়ে। তাৰ মানে কথাটো কি হৈছে, ৰুলিং পাৰ্টিৰ যিটো শক্তি, এটা দুৰ্বল হৈ আছে। এইটো এটা প্ৰুফ। আৰু এজাহাৰ দাখিল কৰিছে মানে কোনোবাই কোনোবাই নিজকে বান্দৰ বুলি ভবাটো আৰম্ভ কৰিছে। কিন্তু আমাৰ সভাপতিয়ে কোনোবাক এনেকুৱা বান্দৰ বুলি কোৱাটো এইটো প্ৰুফ নাই। আপোনালোকে ভিডিঅ'ত চাব, এইটো মাত্ৰ এটা ৰেফাৰেন্সহে লৈছে। ৰেফাৰেন্সটো লৈছে যে চকীহোলাত এটা হোটেলত কোনোবা এজন ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছে এটা কথা কৈ গৈছে যে কাৰ্বিসকলক বান্দৰৰ নিচিনা নচুৱাম বুলি তেনেকুৱা কথা কৈছে। সেইকাৰণে প্ৰেছ কনফাৰেন্সত এইটো কথা ক'লে যে আমি এনেকুৱা হ'ব নালাগে, সেইটো কথাই উল্লেখ কৰিছে। কিন্তু ইয়াৰ আমাৰ বিজেপিয়ে বেলেগ এটা কথা সৃষ্টি কৰি পেলাই যিটো ৰিয়েল ইছ্যু সেইটো আঁতৰাই দিলে। কিন্তু আমি অনুৰোধ কৰিছো গোটেই ৰাইজক যে আচল যিটো ৰিয়েল ইছ্যু সেইটো আঁতৰাব নালাগে। ৰিয়েল ইছ্যুটো হৈছে 2 নৱেম্বৰত আমাৰ HAD ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এটা নটিফিকেশ্যন ওলাইছে। নটিফিকেশ্যন ওলোৱা হৈছে যে কাৰ্বি আংলং autonomous council election যিটো আছে, এইটো আছাম ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনে পাতিব বুলি এটা নটিফিকেশ্যন ওলাইছে। তো আমাৰ যিটো ষ্টেণ্ড আছে, এইটো অলৰেডি ক্লিয়াৰ, আগৰ পৰা ক্লিয়াৰ আছে এইটো, যে আছাম state election commission এইটো গঠন কৰা হৈছে আমাৰ আছাম পঞ্চায়ত এক্ট 1994ৰ দ্বাৰা। এইটো ক্লিয়াৰলি লিখা আছে, section 114 of the Assam Panchayat Act 1994। তাতে ক্লিয়াৰলি লিখা আছে যে state election commission গঠন কৰিছে। আৰু সেইটো এক্টত, আছাম পঞ্চায়ত এক্ট 1994, তাতে ছেকশ্যন 1ত লিখা আছে, পঞ্চায়ত এক্ট গোটেই অসমত এইটো এক্সটেণ্ড হ'ব, এম্পাৱাৰ্ড হ'ব, কিন্তু ট্ৰাইবেল এৰিয়াত এইটো নহ'ব বুলি কৈছে। এইটো এক্সটেনশ্যন নহ'ব। On except tribal area, the Assam Panchayat Act shall extend to the whole of Assam except tribal areas বুলি ক্লিয়াৰলি লিখা আছে। তেতিয়াহ'লে এইটো কোনটো আইন, কোনটো ধাৰাৰ পৰা এইটো আছাম state election commission এতিয়া ইলেকশ্যন পাতিব ইয়াত? তাৰমানে আকৌ এটা কথা স্পষ্ট হৈছে যে আমাৰ যিটো ইলেকশ্যন, আমাৰ council, Karbi Anglong autonomous council, কিন্তু এতিয়া আছাম ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনে যদি ইলেকশ্যন পাতে, তেনেহ'লে আমাৰ পঞ্চায়তৰ লগত ইকুৱেল। তাৰমানে আমাৰ ষ্টেটাছ নাই, আমাৰ লেভেল নাই, অট'নমাছ লেভেল নাই। মানে কাউন্সিল আগতে ইমানে আছে, এতিয়া নামি নামি পেলাই পঞ্চায়ত লেভেলত আহি গ'ল। এতিয়া এইটোৱে কৰিব বিচাৰিছে। মানে কাউন্সিলৰ যিটো অট'নমাছ, যিটো প্ৰভিজন পাৱাৰ্ছ আছে, এইটো কম হৈ গৈ আছে। আৰু এটা কথা, ডাঙৰ কথা, যোৱাকালি ওলাইছে, চামথি কিমি পেপাৰত ওলাইছে যে কাউন্সিলৰ যিটো গ্ৰেড 1 আৰু গ্ৰেড 2 বিউৰ'ক্ৰেটছ, এই দৰমহাটো এতিয়া আছাম চৰকাৰে দিব। তাৰমানে আমাৰ কাউন্সিলত ৰেভিনিউ নাই, টকা নাই, শক্তি নাই, পাৱাৰ নাই এতিয়া। শেষ। তো বিজেপিয়ে শেষ কৰাই দিছে এইটো। তো আমাৰ যিটো অট'নমাছ কাউন্সিল, এতিয়া 70 বছৰ হৈছে, 70 বছৰত আমাৰ নিজে কাউন্সিলে দৰমহা দি আহি আহিছে, কিন্তু আমাৰ আজি এনেকুৱা অৱস্থাত হৈ গ'ল যে আমাৰ যিটো গ্ৰেড 1 আৰু গ্ৰেড 2 দৰমহাটো এতিয়া অসম চৰকাৰে দিব লাগিব, এনেকুৱা অৱস্থাত আহি গ'ল। আৰু যোৱাকালি এটা খবৰ পাইছো, আমাৰ ডিচি এটা মিটিং পাতিছে, যোনটো মিটিঙত গোটেইখিনি বিএলঅ এটেণ্ড কৰিছে আৰু তাতে কোৱা হৈছে যে 2010 will be the qualifying date for the preparing voter list of Karbi Anglong Autonomous Council. তাৰমানে আজিৰ পৰা 12 বছৰ আগত বা 2010ৰ পৰা 2022 লৈকে যিবিলাক ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছ আহিছে ইয়াত, তেওঁলোকে ইয়াত ভোট দিব নাপাৰিব বা তেওঁলোকৰ নামটো ইয়াত কাটিব লাগিব বুলি যোৱাকালি ডিচিয়ে ক'লে মিটিঙত। কিন্তু এইটো আমি নামানো, কাৰণ ট্ৰাইবেল এৰিয়াত মাত্ৰ 12 বছৰ থকা মানুহে ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছ বুলি নহয়, এইটোতো ভুল কথা। আৰু এইটো আইনটো ফ'ল' কৰিছে 1951 যিটো অট'নমাছ ডিষ্ট্ৰিক্ট যিটো ৰুলছ আছে, সেইটো ধাৰাৰেদি ইয়াত এতিয়া নামটো কাটিব। কিন্তু আচল কথাটো হৈছে 1951 যিটো আছাম অট'নমাছ যিটো ৰুলছ আছে 1951, এইটো ডেথ, এইটো মৰি গ'ল। সেইকাৰণে আমি পিআইএল আমি ফাইল কৰিছিলোঁ গুৱাহাটী হাইকোৰ্টত, পিআইএল নম্বৰ 9/2017। সেইটো কেছত গুৱাহাটী হাইকোৰ্টে অৰ্ডাৰ দিছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে নিজৰ যিটো শক্তি আছে, ছিক্স শ্বিডিউলত পেৰেগ্ৰাফ 2, ছাব পেৰেগ্ৰাফ 7ত যিটো স্পষ্টকৈ লিখা আছে, নিজৰ যিটো ইলেকশ্যন আইন, সেইটো বনাব পাৰে বুলি যিটো স্পষ্টকৈ লিখা আছে, এইটো এক্সাৰচাইজ কৰিব লাগে বুলি গুৱাহাটী হাইকোৰ্টে ক্লিয়াৰলি কোৱা হৈছে, অৰ্ডাৰ দিছে। পোনপ্ৰথমতে 3 মাহৰ ভিতৰত বনাব দিছে, কিন্তু কাউন্সিলে বনাব পৰা নাই। কাউন্সিলে ক'লে যে আমাক 6 মাহ লাগে, 6 মাহ লাগে বুলি কৈছে, কিন্তু 6 মাহ গ'ল, এইটোও বনাব নোৱাৰিলে। এবছৰো গ'ল, তাৰপিছতো বনাব নোৱাৰিলে। 2 বছৰো গ'ল, তাৰপিছতো বনাব নোৱাৰিলে। তাৰমানে আকৌ এটা কথা এক্সপ'জ কৰিলে, বিজেপিয়ে কাউন্সিল চলালে মানে কাউন্সিলৰ যিটো separate voter list, এইটো বনাব নোৱাৰিব, এইটোতো খাটাং কথা। ইমান সময় পালে, কিন্তু বনাব নোৱাৰিলে। সেইটোৱে আচল কথা। আমাৰ কথাটো হ'ল যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিটো ইলেকশ্যন আছে, এইটো Assam State Election Commission is not the perfect authority, the real authority to conduct the election of Karbi Anglong Autonomous Council. সেইটো নহয়। তাৰমানে পঞ্চায়তৰ যিটো আইন আছে, কাৰ্বি আংলঙত এইটো সোমাব নোৱাৰে, কাৰণ এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া। আমাৰ কথাটো স্পষ্ট। এই বান্দৰৰ যিটো কথা, এইটোতো আঁতৰাই দিয়ক, ৰাইজে এইটো আঁতৰাব লাগিব। সেইটো মাত্ৰ এটা চালাকি কৰিছে, এইটো কথা সৃষ্টি কৰিলে এই যিটো আচল কথাটো, এইটোতো ডুবি যাব। এইটোৱে চিষ্টেম ওলাইছে, বিজেপিয়ে সৃষ্টি কৰিছে এইটো। কিবা প্ৰশ্ন? হয়, এতিয়া যিখিনি কথা আপোনালোকে ক'লে যে বান্দৰৰ লগত তুলনা কৰিছে বুলি যোৱাকালিৰ প্ৰেছ মিটৰ মানুহসকলে ক'লে। এতিয়া আপোনালোকে ক'লে যে এইখিনি কথা এখেতে কোৱা নাই। কোৱা নাই। এইখন, সেই মিটিংখন ক'ত হৈছিলে আৰু কেতিয়া হৈছিলে, কোনে কৰিছিলে, যে এই কথাখিনি তাত উল্লেখ হৈছিলে, যিটো বান্দৰৰ কথাটো আহিলে? নাই, সেইটোতো বহুত আগৰ কথা এইটো। বহুত আগৰ কথা এইটো। আপোনালোকৰ এইটো চকীহোলা এটা হোটেলত এইটো কথা কোৱা হৈছে। এপিএইচএলচিয়ে জাগা জাগাত মিটিং কৰি আছে। তে মিটিং কৰা সময়ত ৰাইজৰ লগত আমি কথা পাতো, তাতে এইটো কথা উল্লেখ কৰিছে যে এই সময়ত কোনোবা ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছ কাৰ্বি আংলঙত আহিছে, থাকিছে, হোটেলো তাতে পাতিছে। এই মানুহজনে কৈছে যে এদিন আমি কাৰ্বি আংলং যিটো কাৰ্বি বাসিন্দা আছে, তেখেতক আমি বান্দৰৰ নিচিনা আমি নচুৱাম বুলি কথা কৈছে। এইটো কথাই ইয়াত উল্লেখ কৰিছে আমাৰ যিটো সভাপতি। মানে বিজেপিক উদ্দেশ্য কৰি কোৱা নাই। নহয়, এতিয়া এই কথাখিনি বিজেপিক মানে উদ্দেশ্য, মানে বিজেপিকতো ডাইৰেক্ট কোৱা হোৱা নাছিলে। কোৱা নাছিলে। তে গতিকে যদি বিজেপিক কোৱা হোৱা নাছিলে, ইমান পুৰণা কথা যদি এতিয়া যোৱাকালি কেনেকে ওলাল? প্ৰেছ মিট পাতিছে যোৱাকালি। তাৰপিছত আমাৰ সাংবাদিক কোনোবা এজনে এইটো কথা উল্লেখ কৰিছে যে আমাৰ ইয়াত যিটো এমএলএ যিটো কোৱাৰ্টাৰত যিটো ঘটনা ঘটিছে, একদম ৰাতি 12টাত যিটো কথা ওলাইছে, সেইটো বিষয়ত আমাৰ সাংবাদিক ডাঙৰীয়াসকলে সুধিছে কুৱেশ্যন যে আপোনালোকৰ দল সংগঠনৰ পৰা কি ক'ব এইটো বিষয়ত। সেই এই সময়তে এইটো কথা ওলাইছে যে তেনেকুৱা ধৰণৰ একদম ডাৰ্টি তেনেকুৱা চিষ্টেম ইয়াত আমি কৰিব নালাগে, যে একদম ৰাতি ৰাতি আমি ছোৱালী মানুহ এইফালে এইফালে লৈ যোৱাটো এইবিলাক কৰিব নালাগে বুলি আমাৰ সভাপতিয়ে ক'লে। এই সময়তে কৈছে যে বেলেগ মানুহে আমাক কৈছে যে কাৰ্বিসকলক বান্দৰৰ নিচিনা নচুৱাম বুলি যিটো কথা কৈছে, এইটো চিষ্টেমত আহি আছে এতিয়া। আমাৰ মানুহে ছোৱালী মানুহ এইফালে এইফালে লৈ গৈ আছে, তাৰমানে আমাক নচুৱাই আছে। আমাৰ ইয়াত ছ'চাইটিটো তো এইটো শেষ হৈ গ'ল। ইয়াত মৰেল যিটো ৰেছপনচিবিলিটি আমাৰ এইটো শেষ হৈ গ'ল। আমিহে ইয়াত ছিকিউৰিটি দিব লাগে ছোৱালী মানুহ, কিন্তু ইয়াত আমি কি কৰিব লাগে? মেনিপুলেশ্যনহে কৰি আছে আমি ইয়াত। সেইটো কথা লৈ পেলাইহে আমাৰ সভাপতি জি I Kathar ডাঙৰীয়া এইটো কথা উল্লেখ কৰিছে। এতিয়াতো তেখেতসকলে কৈছে যে সভাপতিয়ে বান্দৰৰ লগত আমাক, কাউন্সিলৰ চিএমক তুলনা কৰিছে, এমএলএক তুলনা কৰিছে। সেইটোৰ এগেইনষ্টত আমি এফআইআৰখন দিবলৈ গৈ আছোঁ। এতিয়া অলপ আগত আপোনালোকে ক'লে যে এই বস্তুটো আমি গৰিহণা দিছোঁ এফআইআৰখন। গতিকে এফআইআৰখনৰ কিমান যুক্তিগত, এফআইআৰখনৰ কিমান ভেলু আছে বুলি ভাবিছে? এফআইআৰটো ইমান যুক্তিয়ে নাই। এফআইআৰটো যুক্তিয়ে নাই, কাৰণ আমি অলৰেডি স্পষ্টকে কোৱা হৈছে যে আমাৰ সভাপতি জি I Kathar ডাঙৰীয়াই ইলেক্টেডসকলক বান্দৰ বুলি তুলনা কৰা নাই, এটা ৰেফাৰেন্সহে লৈছে। নামো লোৱা নাই। নামো লোৱা নাই, ওলোৱা নাই, এটা ৰেফাৰেন্সহে লৈছে। তাৰমানে আমি এনেকুৱা ৰাতি ৰাতি আমি ছোৱালীক এনেকুৱা ইফালে ইফালে লৈ যোৱা এনেকুৱা কাম কৰি থাকিলে আমি নাচিয়ে আছো, নচুৱাই আছে কোনোবাই, এনেকুৱা কৰিব নালাগে বুলিহে কৈছে। এতিয়া এই বস্তুটো কি কিবা পলিটিকেল ইছ্যু বুলি ভাবিছে নেকি? পলিটিকেল ইছ্যু মানে এইটো এটা টেকটিক। আমি কৈছো এইটো ডাইভাৰ্জন টেকটিক। তো বিজেপিটো এক্সপাৰ্ট, মাত্ৰ কাৰ্বি আংলং বুলি নহয়, গোটেই ভাৰতবৰ্ষতো এইটো কাম কৰিছে। তাৰমানে আপুনি যদি সোধে যে প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে এটা প্ৰেছ কনফাৰেন্স কিয় পতা নাই বুলি যদি আপুনি সুধিলে, বিজেপি আনচাৰটো আহিব যে আমাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে পাকিস্তানত এটেক কৰিছে, সেইটো কাম কৰিছে, চাৰ্জিকেল ষ্ট্ৰাইক কৰিছে, এটা বেলেগ ৰাস্তাত, এটা পথত লৈ যাব। ৰিয়েল ইছ্যু এইটোতো আঁতৰাই দিব, চাইডলাইন কৰি দিব। সেইটোৱে চিষ্টেম ওলাইছে। তাৰমানে আমি স্পষ্টকে ক'লো, real issue, press conference organise কৰা ৰিয়েল ইছ্যুটো হৈছে যে আছাম state election commission যিটো পঞ্চায়ত এক্টত বনাইছে, সেইটো সোমাব নালাগে বুলিহে আমি দাবী কৰিছো। এইটোৱে ৰিয়েল ইছ্যু। কিন্তু বিজেপি এইটো কথা ওলা নাই, সেইটো আনচাৰ দিয়া নাই, আনচাৰ নাই, সেইকাৰণে ওলাইছে এতিয়া এই মংকি কণ্ট্ৰভাৰ্চি, বান্দৰৰ যিটো কণ্ট্ৰভাৰ্চি, এইটোৱে ওলাই দিছে। তাৰমানে এতিয়া আমাৰ ৰাইজে মাত্ৰ বান্দৰৰ কথাটোহে এতিয়া আলোচনা কৰিব, কিন্তু এইটো পঞ্চায়ত যিটো এক্ট ইয়াতে সোমাইছে, এইটো কথাটো ডুবি যাব। সেইটোৱে কথা। সেইকাৰণে আমি ক'লো, যিটো এফআইআৰ দাখিল কৰিছে, এইটো যুক্তি নাই। আৰু এফআইআৰটো দাখিল কৰা হৈছে, তাৰমানে কোনোবা কোনোবাই নিজক অলৰেডি বান্দৰ বুলি যিটো এইটো ভবা হৈছে এইটো, সেইকাৰণে এফআইআৰ দাখিল কৰিছে। কিন্তু আমাৰ পাৰ্টি, আমাৰ দলৰ পৰা এইটো স্পষ্ট কথা কৈছো, আমি কোনোবা ইলেক্টৰে হওক বা নন ইলেক্টৰে হওক, ইলেক্টৰে হওক, আমি তুলনা কৰা নাই বান্দৰৰ লগত। আমি এটা ৰেফাৰেন্সহে লৈছো। তাৰমানে আমি এনেকুৱা ডাৰ্টি ডাৰ্টিবিলাক যিটো কাম আমি কৰি থাকিলে, তাৰমানে আমি বান্দৰৰ নিচিনা নোচোৱা তেনেকুৱা চিষ্টেম আহি যাব। সেইটোৱে কথা কৈছো। মানে কোনো অদৃশ্য শক্তিয়ে আপোনালোকক তেনেকে বান্দৰৰ নিচিনা নচুৱাই থাকিব। হয়, কোনোবাই এইটো অলৰেডি উদ্দেশ্য বনাইছে, কথা কৈছে। সেইকাৰণে আমি এনেকুৱা ছ'চাইটিত এনেকুৱা কাম কৰি থাকিলে সেইটো আহি যাব, সেইটো ৰেফাৰেন্স আহি যাব। সেইটোৱে কথা কৈছো আমি। মানে এতিয়া বিজেপিৰ কথা হৈ গ'ল কি যে diverting plus game planning. হয়। চাবলৈ গ'লে আপোনালোকৰ নিশ্চয়, মতে। নিশ্চয়। হয়। সিহঁতে ডাইভাৰ্টিং কৰি দিব, প্লাছ মানে election campaign starting. চাবলৈ গ'লে। তিনি, এতিয়া আপোনালোকৰ সভাপতিৰ এগেইনষ্টত FIR দিছে। এতিয়া আপোনালোকৰ মানে অহাকালি বা প্ৰেছ মিট শেষ হোৱাৰ পৰা কেনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ্যসূচী থাকিব? কাৰ্যসূচীটো আমি অলৰেডি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ, আপোনালোকে আহিব। 21 তাৰিখত আমি, 21 তাৰিখত আমি ৰু চেমচন সিং ইংতি পাৰ্ক ডিফুত আমি ইয়াত আমি ধৰ্ণা পাতিম। ধৰ্ণা যিটো অৰ্গেনাইজ কাৰণটো হৈছে কাউন্সিলে যিটো separate voter list আছে, এইটো বনাব লাগিছিলে। মাননীয় গুৱাহাটী হাইকোৰ্টে এইটো অৰ্ডাৰ দিছে, কিন্তু বনাব পৰা নাই। তাৰমানে contempt of court এইটো কামে কৰিলে। সেইটো এগেইনষ্টত আমি ধৰ্ণা পাতিম। ধৰ্ণা কিয় পাতা নাই? প্ৰটেষ্ট কিয় পাতা নাই? এফিজি বাৰ্ণিং কিয় কৰা নাই ST মৰ্চাই, BJP ST মৰ্চাই? সেইটোতো কাম কৰিব নোৱাৰিলে। তাৰমানে ST মৰ্চাটো কাম নাই, একোৱে কাম নাই। বিজেপিয়ে এটা কি কৰিছে, তেনেকুৱা আনৱান্টেড, ইলজিকেল, তেনেকুৱা বহুতে এটা এনেকুৱা পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিছে। ধৰক, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তেনেকুৱা বহুতে বৰ্ড চেয়াৰমেন আছে, এইটো কাম নাই, ক্ৰিয়েট কৰিছে, বা ST মৰ্চা, কিষাণ মৰ্চা, আমুক তামুক কিবা কিবি এটা বনাই আছে। তাৰমানে মানুহক ৰখাবলৈহে এটা ষড়যন্ত্ৰ চলাইছে, কিন্তু তেনেকুৱা কামত নাই এইবিলাক। ST মৰ্চা এইটো কামত নাই। আচ্ছা, তাৰমানে আৰু এটা কথা, কাৰ্বি আংলঙৰ যিখন বিজেপি চৰকাৰ, মানে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলখন, এইটো এটা তলা, চাবিটো বেলেগৰ হাতত আছে বুলি ভাবিছে নেকি? নিশ্চয়, তো নিশ্চয় কথা, তলাটো আছেই। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই কাউন্সিলটো চলাই আছে, এইটো চবেই জানে। এটা কথা চাওক, এইটো ৰিচেণ্টলি কথা, আমাৰ ইয়াত যিবিলাক আৰ্মড অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, armed organisation, six organisation আছে, তেওঁলোকে চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছে, এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে। সেইটো এগ্ৰিমেণ্টত আমাৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়া ইনিচিয়েটিভ লৈছে। ইনিচিয়েটিভ লৈ পেলাই কি কৰিলে এগ্ৰিমেণ্টত, যে 10টা সমষ্টি, 10টা সমষ্টিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছ আছে, এখেতক দি দিব লাগে বুলি এগ্ৰিমেণ্ট কৰা হৈছে। আৰু এটা প্ৰগ্ৰামত CEM Tuliram ৰংহাং নিজে কৈছে, নিজে উল্লেখ স্বীকাৰ কৰিছে যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই এইটো কথা ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে যে 10টা সমষ্টিটো আমি ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছক দি দিব লাগে বুলি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে। CEM এ কথা মানি ল'লে, এতিয়া এগ্ৰিমেণ্ট কৰিলে, তাৰমানে চাবিটো কাৰ হাতত আছে? হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ হাততে চাবিটো আছে। আমাৰ CEM ডাঙৰীয়াটো মাত্ৰ পিয়ন, কাউন্সিলত যাব, গেট খুলিব, কিবা এটা চাইন কৰিব, আহিব, বাছ। এতিয়া চাকৰিৰ দৰমহাটোও অসম চৰকাৰে দিব, তাৰমানে কাউন্সিলত একো নাই। অসম চৰকাৰে ভাত দিব, খাব, এইটোৱে বাছ। নিজেতো ভাতটো বিচাৰিব নোৱাৰে, খাব নোৱাৰে, এইটোৱে কথা।